Apakah sah zakatnya seorang jika diberikan pada anak yatim? Niyatta polana yatim. Bhender, sè yatim nèka mèskèn, kèng niyatta polana yatim. Kissa, kolla-kalla mèskèn. Mon soghi, nah, bhender ana' yatim soghi bânnya'. Karena artana rèng towa nèka kasih ka ana'. Soghi. Enten, karena yatim nèka tadâ' termasuk sè bâdâ neng è bâllu' orèng sè ètantowaghi dâlem Al-Qur'an, adâ' yatama. Mon mèskèn, iyâ makè engko' ca', kèng polana bhâlâ rèya mèskèn, engko' aniyat kèng polana bhâlâ bânnè kèng polana mèskèn, kèng polana bhâlâ, iyâ la pagghun jhâng mèskèn jârèya. Penting kan maso' sè bâllu'.